Sementara itu, pakar BRIN mengklaim angin kencang yang terjadi di Ranca Ekek bukanlah angin puting beliung, melainkan tornado. Pernyataan ini merupakan pernyataan dari pakar klimatologi di Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Erma Yuli Hastin, yang ia unggah di akun X pribadinya pada Rabu lalu. Ia menuliskan bahwa badai tornado memungkinkan terjadi di Indonesia. Erma juga menyinggung durasi bencana tersebut yang berlangsung lama beda dengan kebiasaan angin puting beliung di Indonesia. Meski demikian, belum ada data kecepatan angin dan diameter maupun pemicu tornado tersebut. Ya, itu adalah threshold-nya, kita bisa katakan tornado. Jadi sekitar 65 km per jam kecepatan anginnya. Yang kedua, radiusnya harus melebihi 2 km. Karena kalau kita sebut tornado, ketika skalanya itu meso. Di atas 2 km itu meso. Kurang dari 2 km itu mikro. Puting beliung biasanya mikro. Kriteria durasi itu kalau puting beliung biasanya nggak. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.